Bikin teman makan sop paling enak yuk. Sambal goreng kentang yang simple. Caranya, halusin bahan-bahan yang Uma tulis ini, tambahin sedikit air, halusinnya pakai Mito Super CH100 yang punya tornado power, sekali pencet aja. Kupas kentangnya, potong bentuk kotak-kotak kecil, terus goreng sebentar sampai berkulit. Tumis bumbu halusnya sampai harum, masukin juga rempah-rempah dan juga bumbu lainnya. Terakhir, masukin kentangnya, bisa juga tambahin pelengkap lainnya seperti telur puyuh atau ati goreng juga bisa. Masak sampai bumbu meresap dan matang merata ya. Sambal kentang udah bisa jadi lauk kalian nih. Yuk cobain di rumah.